Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Dördüncü ünitenin devamı. Evet. İstemi' İstemi' dinle. ilel hivaril ati. Aşağıdaki diyaloğu dinle. Sümme Sonra iqra'hu. o diyaloğu oku. Faizetu. Faize bir bayanın adıdır. Tamam mı? Evet. Neriman faize. İkisi de müennestir. Onların arasındaki diyaloğu biz okuyacağız. Evet. Setebde'ül ütletu. Başlayacak. Ütletu tatil. Ey sayfiyetu. Yaz tatili başlayacak. Ba'de yevmeyni 2 gün sonra. Tamam. Evet. Tek, 2 gün sonra yaz tatili başlayacak. evet. Başlayacak. İla eyne nereye? Setusafirine. Yolculuğun nereye? Nereye yolculuk edeceksin? Bak burada ise istikbal anlamını taşıyor. Evet, tamam mı? gelecek. Tusafirin. Tusafiru, tusafirane, tusafirune. Bu üçüncü muhatap, müzekker muhatap. Tusafirine, müennesi muhatap. Evet. Tamam mı? Tusafirine. Sen yolculuğun nereye gideceksin? Tusafirine, tusafirane, tusafirine. Usafirun, usafiru. Tamam mı? Evet. Nereye yolculuğa gideceksin? Neriman ne diyor? Seusafiru, ben de yolculuk edeceğim. İlal Cezayir. Cezayir kentine. Evet. Limaza Ne için setusafirine yolculuk edeceksin ila Cezayir? Cezayir'e? Neriman diyor ki lienni Çünkü ben uridu istiyorum, en a'rife bileyim, hayatel Cezayiriyin. Cezayir'in hayatını bilmek Cezayirlilerin istiyorum. hayatını öğrenmek istiyorum. Onun için oraya gitmek istiyorum. Tamam mı? Evet. Hem onların hayatını, bir atıf da var. Ve tamam. hem de Ve sekafetehum, ve onların kültürlerini, onların kültürlerini de öğrenmek istiyorum. Ve ezuru nezuru. Fi'l-i müdari mütekellimdir. Ve ezuru ziyaret edeceğim. El emakinel cemilete, güzel yerleri hunake seninle birlikte. Orada. Mekanidir. Mekani bir işarettir. Orada güzel yerleri de ben ziyaret edeceğim. Faizetu ne diyor? Faize bayan. Hel cehhesti. Hazırlamış mısın? Cevazel seferi. Cezayir Pasaport seyahati yani. Tamam mı? Pasaportunu hazırlamış mısın? Evet. Neriman ne diyor? Ne'am, evet. Bak cehhestu. Hel cehhesti, sen hazırlamış mısın? Cevazel seferi, pasaport seyahat pasaportu cehhesti, bu müennestir. Bazen dil sürçmesi oluyor. O da diyor ki cehhestu. Hazırlamışım. Cevazel seferi, Pasaportumu. evet, pasaport yani seyahat pasaportunu hazırlamışım. Şimdi madiyi öğrenmek için de ti, tu, te ya da sakin tu ile madi fiilinin neysidir? Nişanesidir, alametidir. Tamam mı? Evet. Bunlar geldiği zaman bil ki madidir. Evet. Tamam. Ve hassaltu ala te'şireti, yani vizeyi ve hassaltu hasıl olmuş, yani yapmışım, getirmişim ala te'şireti vizeyi ve ente sen ya faizetu ey faize ile ayne tusafirine, sen nereye gideceksin? Tamam mı? Evet. Ben Cezayir'e gideceğim, sen nereye gideceksin? Yolculuk edeceksin. Şimdi faize ne diyor? Seusafiru Yolculuk edeceğim. ila İstanbul İstanbul'a ziyaret edeceğim. ve ila Antalya. Ve Antalya'ya da Diyor, ziyaret ben edeceğim. İstanbul'a ve Antalya'ya gideceğim. Neriman Neriman ne diyor? Yecibu. Gerekiyor. En te'huzi, almalısın. En te'huzi, yani almak zorundasın. Ma'yeki, kendinle birlikte, kamera hadisetün, modern kamera kendinle alman lazım. Tamam mı? Evet. Yani bir modern kamerayla gitmen lazım, tamam mı? Seninle birlikte olması lazım. Neden? Min ecli dendan, hani biz diyoruz ya. Evet. En teltaqiti, resim çekmen için, suveren resimler çekmen için, cemileten güzel resimleri çekmen için kamera alman lazım. Modern hadiseti, yani yeni, daha pratiği, modern kamera alman lazım, tamam mı? Evet. Fefi İstanbul'da tucedu, bulunuyor, görürsün. Yani tucedu, hani diyoruz ya, tucedu, bulursun el kesire minel emakine tarihiyeti. Güzel tarihi yerleri bulursun. Evet. Yani yerleri bulursun. Çok güzel. Ve bir Antalya. Burada kesir güzel değil oğlum. Çok. Yani tarihi yerleri. Çok tarihi yerleri bulursun. Bu şekilde, tamam. Ve fi Antalya'da da Hunâkel kesiru minel orada emakine çok
Evet. Orada da çok. El kesir çok. Minel emakini siyahiyyeti. Turistik yerler var. Yerleri el cemileti güzel. Güzel turistik yerler Aynen İstanbul çok gibi, var. İstanbul gibi sen görürsün orada da. Tamam mı? Evet. Lihatifi, Faize diyor. evet, fayda diyor ki lihatifi telefonum kamera hadisetün. Yani Modern kamera var. evet, yani benim telefonum modern kameralıdır. Yani güzeldir yani. Tamam mı? Kamerası güzeldir. Ve se'eltaqitu, resim çekeceğim. El kesire çok mines suveri. Se'eltaqitu, Cemiletin. çekeceğim. El kesire çok mines suveril cemileti. Güzel resimlerden çok çekeceğim. Evet. Etemenna, temenni Temenni. ederim. Temenni ederim. Dileyim. Dilerim leki sana rihlete saidete, iyi yolculuklar dilerim sana. Ya Neriman. Ey Neriman. Neriman ne diyor? Ve etemenna, Ben ben de de dilerim. temenni ederim leki sana rihlete saidete, güzel yolculuklar, iyi yolculuklar eyden. Ya faizetu, ey faize. Tamam mı? Evet. Ecip cevapla. An esiletil atiyeti, aşağıdaki soruları cevapla. Hasabil hivari, diyaloğa göre. Evet. Meta, ne zaman? Setebde'u, başlayacak. El utletu, tatil. Tatil başlayacak. Tatil ne zaman başlayacak? Bir soru Ba'de var. yevmeyni. 2 gün sonra. Aynen. Evet. Cevap öyle gelir. Limaza, ne için? Ne? Setusafiru, yolculuk edecek Neriman. Yani nereye? Limaza, nereye? Setusafiru Neriman, Neriman yolculuk edecek. Neden yani? Limaza, neden? Cevabı tam burada var. Setusafiru, yolculuk edecek Neriman ilel Cezayir, Cezayir'e. Cezayir'e neden yolculuk edecek? Tamam mı? Evet. Li ta'rife, öğrenmek için hayatel Cezayiriyin. Cezayirlilerin hayatını öğrenmek için. Ve kültürlerini. Kültürlerini, tamam mı? Evet. Peki üçüncüsüne gidelim. Maza. Ma cehhezet, ne hazırladı Neriman? Neriman ne hazırladı? Cevaze seferi, tamam mı? Cevaz Yolculuk pasaportu. evet, pasaportunu hazırladı. Dördüncüsüne gidelim. İle eynes İle ayne setusafiru faizetu. İle ayne, nereye? Evet. Setusafiru, yolculuk edecek, faizetu, faize. Faize nereye yolculuk edecek? İstanbul, İla da getir. İla İstanbul. ve ile Antalya. İstanbul ve ile Antalya. Evet, aynen öyle. 5'e gidelim. 5. Maza Maza ne için? setef'alu faizetu. Faizan ne? Evet. Maza setef'alu faizetu bi kamera cevvaliha. Tamam mı? Yani ne yapacak? Faize. Bir kamera, kameraya, cevvaliha. Telefonun kamerası ile faize ne yapacak? Seteltaki, çekecek, suveren resimleri çekecek. Tamam mı? Evet. Haydi bakalım. İkra Akra oku. el cümelel atiyete Aşağıdaki cümleleri ve oku. de alamete sahihate Doğru işaretini bırak. emamel cümelil sahihate Doğru cümlenin önüne. ve alametel hatiate Hata işaretini de emamel cümelil hatiati hata cümlenin önüne bırak. hasabil hivari es-sabıki. Geçen diyaloğa göre. Tamam. Şimdi Neriman hasalet ala te'şileti. Neriman hasalet ala te'şileti. Vizeyi hazırladı. Min ecli seferi, yolculuk için ile Cezayir, Cezayir'e. Doğrudur. Doğrudur. Setusafiru Neriman Neriman ziyaret edecek. Yani yolculuk edecek. fil utleti, Filoteti ile İstanbul tatilde. tatilde. Nereye yolculuk edecek? İle İstanbul ve Antalya. Antalya. Doğru. Tamam. Doğru mudur bu? Yanlıştır. Yalnız bu faize olması lazım. Ah, tamam, güzel. Tucedu fi İstanbul, bulunuyor İstanbul'da. El kesiru, çok, minel emakini tarihiyeti. Kesinlikle Tarihi doğru. yerler. Tarihi yerler İstanbul'da çok bulunur. Doğrudur. La yucedu, Ya yüce de gerekmiyor. Bulunmuyor. Bak, tucedu la yucedu. Bulunmuyor. Cevvalun hadisen, güzel ne? Telefonlar. Güzel telefonlar. Ende faizetin. Faizenin yanında Faizenin yalnız. yanında. Modern kameranın yanında var telefonda. Evet, tamam mı? Evet. Seteltakitu, çekecek, faizetu, faize. Ba'de suveri cemileti, bazı güzel resimleri çekecek. Fi İstanbul, İstanbul'da ve Antalya, Antalya'da. Doğru mudur? Doğru. Doğrudur. Tamam. Sol eşleştir. Beyne tabiratı, İki ibareleri 2 değil. Sıl beyne tabiratı, sıl eşleştir. Beyne tabiratı, ibareleri eşleştir. ifadeler arasında ki ni eşleştir. Fil mecmuati, gruplar arasını.
Grupta. Grupta. Ki tamam mı? gruptaki bu ifadeleri Sıl eşleştir. Beyne tabiratı ifadeler arasını fil mecmuati grupta. A ve B Hangi grupları grup? var. A ve manalarını fil mecmuati grupta B. A ve B. Kema gibi fil misal örnekteki gibi. Örnekte bakacak Evet. olursak. Tektubu Yazıyor. Yazıyor. Vacibatiha Ödevlerini yazıyor. yazıyor. Kim yazıyor? Şimdi bunun tektubu. Tektubu şimdi ne fiildir Muhammed Said? Fe'la madi. Müzarif. Müzari fiildir, tamam mı? Evet. Yektubu, yektuban, yektubune, Tektubu. tektubu. Müzari. Peki bu tektubunun ismi faali ne geliyor? Katiben, katibani, katibune, müennesi, katibetün. Katibetün. Tamam, aha. Tektubu müennestir. Müennes fiili müdari'attır, tekildir. Bunun ismi faali ve müennes durumu ne geliyor? Katibetün. Ketebe, yektubu, ketben, katibün. İsmi Evet. faaldir. Katibani, katibune, katibetün. Tektubu yazıyor vacibatiha ödevlerini. Kim yazıyor? Katibetün. Yazıcı vacibataha ödevlerini. Bunun Evet. eşleşmesi budur. Tamam mı? Birincisine gidelim bak. Ya'melu işliyor. Ya'melu çalışıyor. Ya'melu çalışıyor fil müsteşfa hastanede. Şimdi ya'melu fiil müdara değil mi? Evet. Fiil müdaradır. Bunun ismi faali ne gelir? Amilun. Amilun gel. Demek ki bu ya'melu direkt ben amiline götüreceğiz. Amilun fil Bunun- müsteşfa. Şimdi ya amilun çalışıyor fil müsteşfa. Hastanede çalışıcıdır. Şimdi ya'melu fiil müdara. Muadisi ne geliyor? Amilun. Amele. Evet. Amele. Madisi. Muadisi nedir? Amele. Amele. Müdarı Ya'melu. Ya'melu. Mastarı amelen. Amelen. İsmi faali. Feve amilun. Tamam. İsmi mef'ul me'muldur. İ'mel. Tamam. Evet. Onu da bulduk mu? Evet. Tamam. Tezhebu gidecek. İlel medreseti okula. Evet. Şimdi tezhebu gidecek. Mazisi zehebe. Mazisi zehebe. Yezibu. Burada tezhebu müennes için mi geliyorsa müzekker için mi geliyor? Tezhebu müennes için geliyor. Güzel. Şimdi müennes için gelirse bunun ismi faali ne geliyor? Zahibetun olacak. Zahibetun ilel medreseti. Tamam mı? Evet. Gidiyor okula. Bir de Tahrucu. evet. Tehrucu çıkıyor minel beyti evden çıkıyor. Tamam mı? Faali haricetun minel beyti. Çünkü Evin tehrucu dışındadır. İsmi faali haricetun ya haricun haricane haricune haricetun. Hariçtir minel beyti evden. Yusafiru bit Misafir taireti. yolculuk edecek bir taileti Uçak ile. Şimdi yusafiru bunun yusafiru ismi faali Musafiru. Musafiretun. Zafiru. Bu yusafiru müzekker olduğu için. Yusafiru Evet. müzekker bir fiil müdarattır. Tekil müzekker için gelir. Musafiru Bunun bi ismi faali taireti. Musafiru bi tairi. Taireti yani uçakla misafir yani sefere gidecek. Sefer olacak, tamam mı? Evet. İmle doldur el firagat. Bitti mi? Tamam. Evet, bununla bitti. İmle doldur el firagati boşlukları bil kelimatil münasebet kelimeler ile minel kelimelerden elleti o kelimeler ki Beyin arkasındaki parantez arasındaki kelimeler. Amülün ne demek? Çalışıyor, İşçi. işçi. Tamam mı? Yedrusne o Ders bayanlar ders veriyor. veriyorlar. Ma ecmeleha ne kadar güzeldirler. Kadimün yani ne değil mi? Kadimun durmuş. Kadimün gelen yani gelen. Musafirati yolculuklar. Bayan misafirler, yolcular yasilu varıyor, tamam mı? Şimdi buraya okuyacağız. Sadiki benim arkadaşım. Evet, sadiki benim arkadaşım. El-an şu an Seyasilu varacak. Seyasilu varacak min Medinetil İskenderiye. sayasilu mu? Seyasilu. Yok ki burada. Burada yok mudur? Ay yasilu var. Yasilu var. O se istikbar. Hani dedik Evet. ya sin sevfe. Yasilu buraya getireceğiz ama se eklememiz lazım. Ekleyeceğiz. Seyasilu varacak min Medineti şehir el İskenderiye. İskenderiye şehrine Varacak. şimdi varacak. Evet. Ve huve Ve huve benim arkadaşım. O arkadaş. Seyasilu varacak yine de. Yine yasılı getireceğiz. Varacak ba'da saatin 2 saat sonra. 1 saat sonra. 1 saat sonra. 1 Evet. saat sonra. Ve seentaziru bekliyorum. Arkadaşımı Arkadaşımı bekleyeceğim. Fi metaril Kahireti Kahire hava limanında. tamam. Ebla Alanda. kalil az önce. Vedda'tu ben vedalaştım. Uhti Kardeşim. Fatımete. Kardeşim Fatıma ile vedalaştım. Ve sedikatiha onun arkadaşıyla da vedalaştım. Hatice ve Semire ve Amine. Bunlar benim kardeşimin. Hatice, Semire ve Amine'nin arkadaşı. Arkadaşlarıdır. Onlarla da vedalaştım. Ve hunne Onlar onlar müsafiratun
Safiratun Yolcudurlar. Yolcudurlar. İla İstanbul. İstanbul'a. Ne için yolcudurlar İstanbul'a? Min ecli diraseti lügatı Türkiye'ti. Türkiye Türk dilinin dilini derslerini öğrenmek için, tamam mı? evet. Ve hunne onlar, yani Hatice, Semire, Amine kız kardeşim. Hünake İstanbul'da, evet, münselaseti Bu şu an ne getireceğiz? Nasıl? Yedrusne. Yedrusne. Yedrusun. Evet. Ve hunne onlar şimdi tedrusne. Tedrusu, tedrusani, tedrusune, tedrusine, tedrusani. Ha, yedrusne getireceğiz. Yedrusu, yedrusani, yedrusune, tedrusu, tedrusani, yedrusne. Yedrusne. Cem'i müennesi gaiptir. Bu yedrusne getireceğiz, tamam mı? Evet. Yedrusne ders görüyorlar, ders veriyorlar. Yedrusne, tamam mı? Evet. Orada ders alıyorlar. Mün selasete şhur, kaç aydır? 3 aydır. Evet. Ra'aytu gördüm suvara İstanbul. İstanbul resimlerini gördüm. Ben ra'aytu. Indehunne, onların yanında. Ma ecmeleha, ne kadar güzeldi. Öyle değil mi? Bu şu an getireceğiz. Ma ecmeleha getireceğiz işte. Ma ecmeleha. Ha. Ha, gördün mü? Evet. Ama ahi, benim kardeşim Ahmet, fehuve, kardeşim Ahmet amilun işçidir. Fi şirketi gızaiyeti ve gıda şirketinde, hünake orada işçidir. Cezakallahu hayran kesira. Nefa'akallahu nef'an mubina.